musalop na ang adlaw sa kahaponon. Timaan kini nga mutikyot na ang kagabiyon. Sa akong mga mata, manaligdig ang mga luha. Kung mahinumduman ko ang atong mga saad o panumpa. Di ko nabuot nga andumon ang walipayong takna sa atong kagahapon. Dagkong mga plano nga mutunta natong kabuton. Ang langit mutugot nga kita magkadayon. Kung ako damha kaniadto ang plano sa akong mga ginikanan, sa Manila nila ako pa eskwelahon, kasing-kasing ko na kong supak kay kita magkalakyo. Paano ako'y mahimo, kay ginikanan man ang nagmando. Sa akong pagpanamilit, bit-bit ko ang gamay o nindot nga rosaryuhan. Gibilin ko kanimo isip usa ka handumhanan. Sa matag luhod nimo sa altar alampuanan, hikapon mo atang lusok niini aron dili mo ako mahikatingnan. Gikan sa layong dapit, mga tumpi sa suwat gipadako kanimo. Kanunay nga nagpahinumdum sa akong pagbalik, paabuton mo ako. Sa akong pagtuon giagian ko ang tumang kalisdanan. Giantos ko kini aron makabuot ko ang kalampusan. Pawa ko damha nga moabot ang dakong unos akong kinabuhi. Sa kaadlaw, nadawat ko ang imong suwat, akong butang imong giuli. Nabasa ko ang gamayng suwat nga nagkanayon. Sa laing lalaki ako kaslunon, hinaot nga ako imong pasayloon. Nikurog ang tibo kong lawas o sayuta ako natumba. Mawadang kong panimuot, tuba ko masayon, kay kinsakan ako ang nagdaha. Hospital akong nakita pagbukas akong mga mata. Samas didatog kanako ang kalibutan ug ang kasing-kasing mihinay sa pagpitik ug ako naluyan. Mihinay ako pagbangon nga way panulgan. Kalaman ko nagluhiraw sa kasakit ug kagulahanan. Sa halayong dapit nakita ko ang langit nga madagumon, mibabag kini sa akong daan nga masulubon. Kaanugon sa akong mga pangandoy nga moabot ang adlaw nga kita magmalipay. Kadang kahitasan wa mutugot nga sa kaminyoon kita hiusahon. Tinuod gayo di ay ang mga pulong nga panultihon nga gibilin. Gihimo ang mga saan aron lamang pakyason. Saan nga wala matuman, Herminia Colipano, Sitio Ferdinand Kaoswagan, Lorito Agusan del Sur, 3,000! Kampiyon sa Balak Writing Contest, mga pinalanggang tigpaminaw sa month of September, sa tudling sa mga karay.